Ольга Васильевна, изеннер. Изеннер, Наталья Михайловна. Пу наада Хакасиядағы родтарның пастағы марии ирт парды. Кемнің ол сағызы полған аны иртірерге, паза ол тоғыста че кемнер пааладылар? Пу фестиваль, республика синінде фестиваль пос тілінің, хакас чонның тыны пастағызын иртірілген. Пу фестивальның тимнирінде, иртерінде араласханнар ӱс организация. Улуғлар чӧбі, культура министерствозы, ӱгредіг паза наука министерствозы. Прайзы ӧгін-пӧгін толдырарға матап кӱстенгеннер, пір чӧпнек тоғынғаннар. Аннаңар минің сағыстымның пу фестиваль чахсы тимнеп ирткен. Пу марығда че прай нинҷе род араласты? Пу фестивальда араласхан сигіс сӧбіре, сигіс род араласханнар, читі аймааның. Орджоникидзевский аймааның род аралазарға кирек ох полған, че олар кил полбааннар. Кургачевтар, хайдағ аймахтардаң айғасханнар. Ол Сагатаевтар Ағбаннаң, Чебодаевтар Пии аймаанаң, Асхыс аймааның ікі сӧбіре, Чочиевтар паза Чебодаевтар, ниме, Алтай аймағының Толмачевтар фестивальда араласханнар. Таштып аймааның Чебочаковтар род хахпын. Прайзы Сора городтың сӧбіре килген, Бурцевтар. Прайзы сигіс. Уғаа хайхастығ, уғаа кӧңнілерібіске ол ниме чатхан. Олар фестивальда араласханнар ӱчӱн. А пу фестиваль марығның оңдайлары хоостыра олар ниме кӧзіт пирерге кирек полғаннар? Пу фестивальдың ӧӧн пӧгіні полған хакас чонның кибірлерін пос тілінең чарыдары, улуғлар палаларынаң хада. Пістің харағыбыстың пу уғаа кӧзідігліг, кӧрімніг мероприятие полды. Пастағызына иҷе-пабалар палаларынаң хада чон алнына сыхханнар. Пос тілінең прайзы чоохтасханнар. Ол фестивальда ікі марығ полған. Пастағызын изен-минді, палалар иҷе-пабаларынаң хада прайзын таныстырғаннар, хайдағ род-сӧӧктең сыхханнар, хайдағ чирлердең килгеннер, паза нинҷе уя пілгеннер. Пии аймааның Чебодаевтар сӧбіре палалары чоохтап пиргеннер, постың родының 12 уя читіре таныстырғаннар. Чарғыҷылар че пастағы орынны кемге пирібіскеннер? Хайдағ орыннар? Пастағы орыннар пирілген Чебодаевтерге. Чебодаевтерге Пии аймааның. Ол уғаа хайхастығ сӧбіре, уғаа чахсы постарын кӧзіт пиргеннер. Палаларының хада, иҷе-пабалар палаларының хада паза ууҷалар кӧзіт пиргеннер, хайди хакас тіліні постың сӧбірелерінде хайраллапчалар. Анзы піске прайзынға кӧзідім полча. Ікінҷі орын пирілген Сагатаевтар сӧбіренге Ағбан городтың. Анда кічіг олғаннар, Сагатаев Айхан, Сагатаев Аяна, хайда даа хайхастығ, хайда даа ӧкерік піске хакасның тахпахтар сарнап пиргеннер, рэп хоостыра. И ӱзінҷі орын пирілген Чебочаковтерге Таштып аймааның. Чебочаковтар сӧбіре уғаа чахсы хакастар посты улуғлир кектезін кӧзіт пиргеннер. Піске ол кӧзідім ох полды. Но піди тиксі алза, мында ӱр хада чуртап салған ирепчілер полғаннар, я, паза палаларын чон аразына киргілік тее сӧбірелер полғаннар, я? Полғаннар, полғаннар. Аннаңар піди сӧбірелер пу фестивальда араласхан ӱчӱн прайзына улуғ алғыс читірчебіс. Пістің чон аразында мындағ сӧбіре, пос тілні хайраллаза, пістің тіл хаҷан даа чітпес. Піс пос тілні хакас сӧбіреге айландырарға сағынчабыс. Полған на семьяда пос тілі иҷе-пабалар палаларын ӱгредерге кирек. Тіл анда тӧрир, тіл анда чуртир, тіл анда тилідер. Халғанҷы туста пістің хакас тілінең аймах мероприятиелер иртчелер, анда тілні хайраллирдаңар, культураны тилідердеңер чоох парча. Че пу ла фестиваль марығда, фестиваль марығ прай хакас ла тілінең апарылған. Я, пу фестивальдің хайхастығы, прай фестиваль хакаснаң апарылған, иҷе-пабалар, палалар пос тілінең чоохтанғаннар, прайзынға кӧңнілерінге кірген. И піс сағынчабыс, пу фестиваль мынаң мындар узадырарға кирек. Пу фестивальның тузазы уғаа улуғ. Алынҷа таныхтабызарға чарир пу Бурцев Диманы, ол тадар пала нимес, ол чамдыхти тадар пала, я? Че пос тілінең хайди чахсы чоохтанған, матап тимнеен ол пала. И хорыхпин, тутухпин сыххан сценаза, и прай чон, прай жюри, піс ағаа хайда даа чӧпсінгебіс. Аны хайди даа таныхтап салғазар ба ол сӧбірені? Піс ол сӧбірені «Аарластығ пічік, ӱгредіг паза наука министерствоның, культураның улуғлар сӧбірін «Аарластығ пічік» тимнеп пиргебіс. Анда сертификат, фестивальда сертификат ол пала алған паза сыйых. Алғыс ползын, Ольга Васильевна, пӱӱн пістерге киліп парғаныңар ӱчӱн, паза пу фестиваль марығ хайди ирткеніңер чоохтап пирген ӱчӱн. Анымҷохтар. Анымҷохтар.